bangkané siap kéné. Col. Col. Berarti uling tuni blimbing kaan ku gotong siap. Iya. Oh, iya. Ben. Wan karngu, anu saturan tepara wateking sedaya. Oh, oh, karngu. Kadén iba kai kuluk belang bungkem. Lihat, boy. Tapi suksma ring penabuh titiang sareng sami, nggih. Yep, seduhang baikon. Beres ke ibu dini. Luar biasa, suksma, semeton titiang. Ini kan hebat, tok di Pura Sindu. Sindu artinya air, asal bedini Betara medal pasti ngeripis. Uling pida to. Tapi nak kita cakep. Lo kenapa kendang ngapain kendang? Cakep. Diet, ingetang diet, makan semengan pok, kita pang dadi bedikan meju. Aduh, suksma niki tiang berpikir san. Yang pas berjalan uling kelod, ya, belin tiang yang Pak Edi, barak-barak, "Wih, liu pun kéné nih, Pak, ada kongres partai apa pura pandai no?" Gitu. Full barak-barak konyangan tuh. Tapi mula keturunan Ida Betara Empu Brahma Raja memiliki sifat kesatria yang bijaksana. Oke, jadi momen 17 Agustus hari di pura unyu merah putih. Merah putih, merah putih, merah putih. Ada pisan belintiangan notaris tuh. Ngap, jas tuh. Wah, bejas. Men udang barak. Wih, percis seru. Sales Toyota. Bawa misi semir, uling pidan mah semir, apa mah semir buban sanget. Tapi sekena ngomong gumi gadungan iki gumi mulut tenget sejarah. Sestu, Pak, nggih. Metimbang dikau kacang ijo langsung. Tawang tuh mulai pasti ngai adik, Bin. Aduh, nah mula luar biasa. Niki buahné sing dadi kutang maka lada pidané raga di Bali itu konsep dresta. Ada guna dresta, apa yang sudah dibuat leluhur sudah jauh lebih hebat dari apa yang kita pikirkan hari ini. Pidana Betara ni leluhuré beduak-duak. Duak-duak sajan bet leluhuré pidan, maka leluhuré ngaé apa aja gaén dipertimbangkan, jani raga kan mara bisa ngomong ang doén. Pidan mulai sesunan, oh, pasang joh bedelot, iki simpen ida. Kesimpenan ida, pererepan ida. Mungkin itu mula, mula nak kéngké pidan leluhuré sing tawang tuh. Oh. Oh, uli di merajan ida mau balik gitu. Mau kemit payu mau balik mana? Itu aman itu Betara tuh. Lah, kalau raga nih demen nih yang coba ngomongan dini di gumi gadungan pun luar biasa jadi. Perkembangan seni sampun makala cara mangkin penabuh titiang saking anu kénten gitu, apa anu gitu. Sing oyong lo beli di belakang aja onyo tuh tukang tegen gong apa tukang jaga gong tuh jangan tuh. Tuh pasukan siap tempur di belakang begini. Makanya niki demen hati ini makanya yang ngomongan gumi yang seni raga di Bali di dasar atas seni gumi Bali ini aman. Makanya Bali perlu iraga melajah seni, perlu iraga melajah agama, perlu iraga melajah adat, perlu iraga melajah lelanguan. Maka lu gumi madan Bali, BALI, bat abo liu isine. Isin Bali ini kuda papat, banten, adat, lelanguan, idep. Nah, Bali itu. Yan sing iraga nyidang nyalanang, tesuud dari nak Bali. Karena liu hanya bisa ngomong Bali, tetapi sing nawang sukseman Bali dan sing melajahin tentang ketatuan Bali. Mara bisa maca di buku gén, oyongang ibané, siapang bunguté kagét, Bang. Nah, iraga di Bali nak kéweh nih. Leluhuré pidan ngaé pura, ngudiang ngaé pura cenik mone, pelabané gedénin, jani pura ngedénang, pelaba nyenikang. Makanya purané ngelinggahang. Pupelabané nyenikang, makala pidan ngaé pura, apa ngané sikut batis, makala ada konsep napak pertiwi. Batis anggon teplek, teplek, teplek. Girang. Jani lén lima anggoné. Alengkat sing, adepa. Né adepa dik, to adepa dik gitu. Nyidang pura-pura pragat, Ida Betara makadé di LPD. Nah, niki anggon iraga penyadaran iraga sareng sami idup di Bali. Apa bin jani alit-alit titiangé so. Luar biasa, belakang mapayas runjung, "Buh, jelék jenengné, Pok." Mula jelék, gitu. Nang sugri, tak sangin. Nasi pan pica to. Mén sintang abang bé guling. Wah, nyaman kaé gitu loh. Oh, iya, iya, ngap di Pura Sindu. Nah, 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 cang madagang bé guling nang kéné SMP. Berarti duweg-duweg céléngé. Masuk SMP malu céléngé malu. Sing nak sekané, sekané, ada kulit gedé dong. Mesen kulit pokoknya 10 porsi plus dua kulit jumbo gitu. Oh, nah, nah, siap, siap, siap gitu. Ayo siap. Guling gitu. Nah, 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 oke, oke gitu. Oh, kebijak busan aku. Bo guling apa? Apa kulitnya layu, Bu? Goreng, goreng, goreng kagak dong, Bu. Lemen ilih kulitnya. Bin sising mayah kentel nih jan. Iya, nar nasi misi mayah tuh agak keselak masuk. Tapi yén bang, kuda nembak, nah, apa kok nasi kan? Aing kuda, nah, santai kan. Tapi ngoyong mah kalau tongos ini aku gitu. Aku berpikir kayak kan mbok nih. Anak sing ya jangan kan. Nah, kenang video sih kita patuh dah ada mayah tuh. Tapi nak iraga madagang harus kita bedakan antara keluarga dengan bisnis, maka dunia akan aman. Iraga di Bali kadang-kadang jak membedakan bisnis jak usaha tuh ajak keluarga tuh sing ada capuh. Mémé madagang nasi, panak misan minum unyu di tengah mah. Mé, nasi sih. Nah, banyak, Gung. Ah, kocak panak mah itu. Bangkrut tinggal bulan kan bener tuh dagangnya sisanya sama tetani. Makanya raga harus seken niki cara diki alit-alit tuh. Jarang alit-alit tepuk jang apa-apa ini. Ini mana duweg nih. Jumah dangé mana apa biasa kini. Panak dangé jumah nu sing ama nasi paket ama. 2 giga, 3 giga, 16 giga gitu. Panak dangé jumah tuh asli itu keturunan PDI Perjuangan asli. Cer sampi. Makan deh tuh. Karena pidan ugan lahir, ugan lahir, beli di nengokin. Mungkin boleh kan panaknya, Bu, tapi mungkin tuh di inkubator dia ngoyong nak dadi belum karena méméné hepatitis, sing dadi ngenyonyonin beliang susu sampi. Kan di umur 6 tahun nyedot susu sampi, cek cara sampi jadi. Jangan ngomong makan malu. Ambil gini beli mana? Bukannya deh. Panak sampi sekarang. Apa yang dimakan itu dari yén pidan lén titisan. Bubuh. Begitu makanan pidan, belek-belek, makanya otak ini belek-belek. Nah aja deh, nah. Apa malu? Nah, pidan dija deh bani kena tuh ngidih pipis yang bani. Pidan tuh. Ngidih pipis pelilit malu. Kamane panganti bolong kan. Kayak orang menang. Betepuk nanang nah. Engken gitu. Tipis. Mau no. Meli es. Es beli cai maman bu mekelo not nyem gitu. Nah, mulai es nyem tuh iraga sing nani beng lawan tuh. Nah, bu pis atusan kelenting zaman tiang pidan tuh. Nih, udah belanja. Ketelun pipisnya sesep tuh. Tepuk di balé meli es, raga kini kan, Bu. Jangan deh. Raga milu begelak-gelak kini, pas ke gelakang. Kini apa dia, Bang? Bukan tuh, ini deh, ini malu bang lah ya nih. Es, apa barakom? Ini apa jemak es, apa? Nyem, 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 nyem. Gilir es, apa gilir? Uling es putih, coklat ada ini. Amat nakin limo pidan. Gitu gumi pidan. Di gumi pidan satuané tuh. Makanya gumi pidan tuh ada sing nang ngelah WC di tepuk kena ben. Cén gelah bapané, cén gelah méméné. Uling lantang kiladané kena ben. Ané ngelah masa lalu inget, Bu. Semengang ketukar tolih malu, belum. Asal ada baton tabio neket okakné gitu. Ati taén mengalami. Nah, masa lalu, masa pidan-pidan lah gitu, ketukar langsung. Makanya luka tuh biasa berlomba-lomba. Oh, gini lunga itu, itu, lunga. Yén jani kan bu WC. WC, makanya hidup bersih, hidup sehat, kéngkén iraga melalui proses iraga membangun konsep kayangan pang tetep iraga bakti ring déwa, tan malupeng pitra puja, masih tesiring swagotra kabéh. Ning lah nyamai Tompel pang ada ajak makengan dilakoni. Calonarang singkat. Tah gedé sing misi. Ngeréh sing angwang. Hah? Ngibur. Gua menang malah di merajan main. Bukannya tuh betara bangkel yang kalah, kita menang masih guyon nasib pada tuh. Asik. Yuk, kamu udah bungut kayak balik kamu tuh. Ah, tuara tuh. Apa kedék kéné jak moné? Yo kedék kayak ngapé né milu nguntul kéné, biasa ngapé né berdua ya. Ya kudu mesemir tuh, Kak. Duh, kéto mantan Bupati Klungkung tuh. Pak Chandra. Dong, pél, dong, pesuang ibuan. Ciné pél galak suba pedang. Kembar. Nuansa merah putih, merah putih. Gamelan stroke tuh. Ajak, ajak ke manggung dibah, ajak. Ada lo di rumah kéné. Terus kéné, genep beliang tuh. Wadah lembu. Oh, medal lokan ida. Ci sing ngidang, ci sing maan bé guling. Ah, kanggoang, Gung. Ninga order, Gung. Ah, mari, Gung. Ih, nyén ngejang nangka masekep. Mau bungkus kukut ibu. Rasana mangkian sing tuh. Pinyep neked jumah nasak kok ibu nih. Makanya luar biasa. Dija bén ngalih dini madan di Balé Gong Pura Sindu. Oh, ditawang ci. Tuh. Mah apa sih? Mau maco ternyata. Pura Sindu. Wah, Déwa Ratu. Yo. Wawé, wawé, ya, cang. Cang gugut. dini. Ah, léa kéné. Ai, kukuh to pinjem. Ditu né, dini madegel. Sing dadi né, yang. Oh, sing dadi. Yén ada di kalané madan pementasan, ada né madan yadnya, yén ada né madan cicing, dadi, Pak. Main ke jalan. Mapan to né madan penitisan Sang Saromaya. Serem saja. Yé, makanya di nang mayadnya, dija ada mayadnya. Ada cicing kadi Tanjung ci ditu yadnyan ci begagal. Oh, digagal. Makanya ada ci macam-macam. Iya, makerah cicing lantas. Iya, makerah kan iya, curu iya, sing rago. Ci nyam makerah cicing. Oh, ci makerah cicing. Berarti cicing di Tanjung. Sing. Berarti cicing itu polos. Polos. Adi polos orang ci. Iya, men, ija tawang ci cicing nakal. Berarti luung to, utang kurenan cicing juang. Ih, cicing nawang, cang besaé utang ci kurenan cang. Kurenan cang sisi cang, cicing mah janggut cang. Oh, bener cicing ci madan Prengki, ci Tompel adan. Daripada ci Bador. Oh, tawang. Makanya deng awak. Jadi kamu Bang Sopo ini nakal banget. Oké, tuan ada sing ngopan nak beling sing dadi. Ampura, Bapak. Tambahan ki cang nepak. Cocok wargi Pandé. Iya. Cocok. Cocok. Gong dong. Kang gong. Udah bulan, Mat. Cek luung lén gedé di muka. Ini di belakang, oh ya, ini sing ngena. Tapi hebat. Bangga di tiang mecelep ke purané Déwa Ratu luar biasa pidan paman ngayah cepok. Jadi bén man ngayah. Bonyo nyumbang tatang ngigel pada mesik pada keluarga né. Wis sajan. Karpet magenep warnané. Dini makejang mapasang, ditu besik sing ada karpet. Bener. Tenang, Ken. Bu, dua man tongos, maman ongkos ini. Iya. Itu mana sih ongkos, Bu, bos notaris kemana? Tongos ngigel busan tuh. Masa? Tanah kan bakat. Apa tanah ci nut tuh ya? Apa tanah dasar sertifikat abu. Penonton berkelas. Lewat, lewat. Udah lewat. Ada cuma cang itu ngisi sandal paling. Bang. Makanya jadi ini penonton berkelas. Berkelas. Kelas VIP, kelas eksekutif, kelas ekonomi, kelas lat. Kelas ekonomi? Petén lagi. Kelas VIP? Duuran. Eksekutif? Bin duuran. Kelas lat? Selat tembok. Mau balik Bang Man, mau kemit jumah di Bang Man. Nengok peninggal lagi. Hijab, hijab. Mriki, Pak. Ini kan dia ke kemau, dia ke pentas itu jadi. Yang penting bayar bagiannya. Kadang jam 1 dia itu sengken. Nak kelet ini. Sing belut bang ngoyong kucit ini tuh. Nyemak kamera, nyemak minjem. Mula bungut beruak. Iya. Lén berak, kenyat, hidup masih. Oke, tuan. Dua tuh nak nyamo di muka. Lén bekedé selem nengil. Agak sih. Monto ke kayak ibu gong. Agak sih. Dalam hati ini nyecak-cak cenas pun. Sing ngidang nyacak. Iya. Paling iya cacak. Tadi gitu. Tadi yang batu kek. Batu apa? Batu kek dah. Batu kek itu apa? Pecahan. Itu kan batu gelentengan tuh. Ini mah panggul. Oh, sing, sing, sing. Ini ya, Bat, coba, sabar. Ah, ya, saya kena sesuatu kena. Kena lah si mulih. Oh, menyakit tuh mulih. Ada wak gedé kena mau pahit basangnya mulih. Makanya ini luar biasa. Nih, Bu, di Tabanan unik nih. Calonarang kat ke sesuwun manonton. Dini unik Calonarang di Tabanan. Sugra dia Ratu Sunan. Rumangku sugra dah ya. Ganteng di rumangku. Ganteng. Cek luwung cek destar mabungsel. Mulut tuh mulut mangku. Ganteng sajan sujenan mangku. Sing sujenan. Perok deh yan bakal pengijang nih lah. Kau cep mulut yen. Ci binan umur bodoh kada ci nu hidup ban ci. Belajar ban ci ngargain seorang mangku. Jumah coba gitu. Ira mangku, angkala cang ngomong, mangku ja inget, cang anu, cang mangku ja jumah ka aku kejor dan nih. Iya. Sing nén macelana. Oh, nang mulu gitu, mangku dua kan? Hah? Mangku pidan-pidan ada sing macelana. Adi gitu, adi? Nah, mulu pidan nyungsung mangku tuh ngomongang pertiwi kelawan ing akasa. Maksud ci ngéngkén? Betén negak nyeplek sing nganggon pelangkan. Oh? Ten negak biasa. Sing macelana. Sing macelana. Simbol apa dong? Simbol Kluwung Pertiwi. Us Kluwung Pertiwi. Nyedot uli di tulang ekor kadi songjit nyedot kekuatan pertiwi. Itu. Ah, makanya pidan mangku sing ada mabrongkos. Oh, sing mabelatung cara jani ni. Maibet biasa kan. Maenggen, oh, dini nu galang. Ini simbol Kluwung Geni nyungsung Sang Hyang Surya. Wah, ngalih yén pidan sing dia macelana. Sing. Tapi bahaya né gitu kan. Jadi bahaya. Yén né zaman pidan orang jadi betén negak luung jumah canan misi Tabanan. Di Tabanan apa di Batubulan? Mesaut masih bedogol ada dia. Kena bedogol. Blangkan. Halus nanti. Apa? Saut masih godol kan. Blangkan. Di Taban. Taban. Coba Taban, Blangkan. Nawang Taban kau, nawang. Blangkan. Di duur Blangkan jani ngayapan jani Blangkan sing misi tiga. Galarnya nak gedé-gedé. Itu pengayapan jani. Pas mak baca. Yo, nak Blangkan nak enep tuh. Oh, kejut-kejut mangku. Aduh, cang berpikir, punapi nih, cang sing nawang gitu mangku punapi. Siapa, siapa jemak, siapa, nggih, nggih, jemak aja siapa. Niki siapa jemak mangku. Sing, sing. Terus kira, oh, siapa, siapa. Kéngkén niki siapa, sing. Terus kira, ternyata di betén Blangkané siap kira. Tol. Tol. Berarti uling tuni blimbing kaangku gotong siap. Amat, amat ki babak belur blimbing itu. Jangan anak itu satu angci tuh. Tuh biasa mangku gitu tuh biasa. Yang pidan mangku tuh negak. Oh. Antika, makanya kadang-kadang pas saya nganggon beras, nyampang beras, semut menék. Apa nih susut ada? Iya, ternyata di balik udang yang begitu indahnya ada helm. Luung gaya ragan. Kéngkén nih ke Pak Kepus. Uling semengan udang gitu, Bu. Bu, apa? Galang blues tuh. Hah? Ngar. Tapi hebat ragan. Tadi hebat. Nu hebatan ragan kenci. Tadi kita tadi. Ragana kan lengar. Oh. Bedanya malah boh. Man? Si ten malah lengar. Nu masih kebak. Ya kebun ngebulung. Makanya luar biasa dini. Ya, kalau dini iraga man ngatur ayah dan ini cek teman nanti jangan. Jelas demen. Engken. Mabayah. Ci mau saklek bangga, ci cang ke kedua ci, ci punya pengen. Cang nak bematur ke panitia. Engken. Budek masalah honorer gitu. Dan lunas dan di pura, Bu. Oh iya. Di jaba kan tuh. Ada tuyul ya. Dulu gitu anak ngempu sambil jeg luung je ngempu di samping sesuunan mau pisahan. Ini dari bocor kan belum ini. Makanya kéné né persatuan luar biasa yang berago kéné bakti ring sesuunan, sesuunan kan ngicén né madan melah. Benar. Nah. Benan iraga ridang mayadnya, dasar yadnya ngalih madan satwika yadnya, ditu yadnya raga kemelah. Satwika apa? Satwika, sing wanci satwika, satwika, satwika. Artinya? Sat artinya enam. Terus enam. Sat enam, ke gedé, gedé cikang blok. Terus satu enam. Sat enam. Wi. Wi, wi, apa wi? Wi kucit gitu ya. Oh, oh. Sat, wi, ko. Ke. Wi, wi, wi itu artinya kakak. Kemana wi? Kakak. Beli. Jumah ada pan wi ada nasi dia beli cang. Ada le, ada wi nah jauh sih. Wi, wi, wi kakak. Kakak. Sat wi ko. Ko artinya menunjuk. Maksudnya? Ke sana. Menunjuk. Berarti sat wi ko enam beli ke sana. Apa hubungannya yadnya, weh? Nah, tuh pecah sing ngerti. Ya. Kengket. Ya, tuh. Nah, udah ulangin aja. Amat bobok bunga bonres nih. Angkala nak mangun yadnya, nih seken nih. Nangun yadnya angkala telu nih ya. Demen nya ke siapa yo? Bang, yo nak yo lah batisnya kijau ya sing. Cang mah kesiap. Ditu mah dia cang mah kesiap. Cicing happy ya. Jangan banyak teriak-teriak nanti keguguran. Nyak, cak, keduples lu panai ulun. Makanya telu dasarnya. Besik. Ah, besik ada né madan Raja Sika Yadnya. Raja Sika to. Raja Sika ngaé yadnya ulah gedé kalau sing ngitungan apa. Sing nawang kéngkén ulah-ulah apa né pailah sing nawang. Pokokné pang meriah. Pang meriah kan to dari yang madan Raja Sika Yadnya. Yang nomor dua? Ada madan Tamasika Yadnya. Jadi ngerti cang né. Adi yo. Yadnya né model-model tamas to. Maksudnya? Tamasika. Yang mana? Oh, liak-liak né mara. Sisia mara né. Seket né. Eh, ini lah kucit né. Bawa berpikir né. Ini gini, gini, ini model. Cikal hijau. Kaki hijau. Hijau cinudut, ah. Sing, kéné milu, milu cururut. Cururut dengkian. Milu cururut, milu jangan sing dini kena. Dini kena menyet, cing, udah main mah dong. Sing kena, coba terus. Gege yang, yang kena sana, gege, gege ada dong. Bener, Lendi. Gege apa gege bébék? Sisia, sisia. Oh, sisia, sisia ada. Cururut. Kan milu dini kena. Jelema stres né kok. Sing tawa apa ada pesu. Cipa pesu dan jadi nian. Pesu jane. Wow. Ati sing masuk pesu. Ci ada sing ada bergerak, ci lani dah. Cing ada sing bergerak. Dua-dua ni dah cururut pesu. Yén jumah, yén cururut sing pesu. Ya kan? Cerit-cerit, mara pesu. Hah? Tapi kok kecil begitu? Lemah lengah, nenek. Iya, lemah lengah. Ih. Ci lengah. Cang lengah. Kemudian ci pesu. Nah, cururut. Sing ci kija kena ci sebenarnya. Sing, sing ada kija. Mana ci undang bisa ke dini? Mana? Lah, yone tekon, ujang suragane, sing milu jang dong. Iya, nak pesu nak kalau mau pamit. Ya kalau pamit. Au. Tapi ke jeruan lah gua. Iya, jeruan nih, ada jalur nih ke rumah, eh. Sekon. Au. Baca belum? Hijau dong, eh. Ini nembok cerurut. Wah, saja. Enggak. Hijau lah gue. Nih, ini ada demus nih, saya. Oh, gitu ternyata. Itu pesu nih. Oh. Hijau. Cuk, cuk. Itu jambo, jambo man kemu, bro. Di tengah pesune apa di sisi? Di tengah. Di jalan kemu, demus. Di tengah, di tengah pesune. Bahaya. Di bahaya. Di sisi pesu. Neng, bang, di tengah pesu panganget kone. Ih, gini. Masa sih mesti? Yang di tengah, yang di sisi pesu nasi masuk gitu yuk. Nah, di tengah pesu agak anget lah. Weh, gini nih. Makanya ada lampu di tengah kan lebih anget. Coba ke sisi pesu nak lampu sana dingin. Oh, nyén sebenarnya macelap jak pesu nih. Ané jaji ngomong nyén. Ci. Yén becang jaji ngomong ci né pesu. Cang pesu. Au. Berarti cang anget nih. Iya, anget nih. Di tengah cang pesu dah. Anget ada lampu kan anget, Ci. Anget tau. Ternyata saja. Enggak. Udah cirurutin besar. Di tengah anget. Aduh, yén pesu nih. Apa pesu, Ben? Cang, punya anget. Di ngundang ci ben pesu ci di sisi. Loh, dingin berarti nih. Adi dingin. Sisi pesu dingin. Sing dija kapesuan ci nih. Ci mara uling ijo. Uli, uli di sisi. Eh, uli. Adi sisi. Uli di tengah, nih ada sisi yang. Ih, adi bisa di tengah ya? Adi tengah orang jiwa tuh, tuh tengah. Nih sisi. Di tengah. Tuh. Sisi nih di tengah. Sing. Mbak majujuk tengah-tengah. Nih. Oh, tunggu dia di sisi majujuk. Ditu nak majujuk. Sing kéto bojog. Iya bojog. Cing. Nama kasih lutung. Enggak cauran si lutung. Oh, milu nyaman si dulu. Méh, ibu mula demen nyén ngaduk-ngaduk, nyén nyebak banané cang makeneh pelih. Dengar sayang, jangan, jangan nangis ya sayang ya. Adi do di nang nih. Itu ya tepuk cang dorang kan sayang. Cika, cipli, engken. Bang Man, gitu. Daripada sing tinggal. Hah? Ada penabuh. Penabuh. SMK Negeri 3 Sekotih. Wah, luar biasa. Wah, malam hari ini, hei. Nih. Oh, di SMK Sukawati itu di. Ada, di Sukawati, di Sukawati. Sukawati. Oh, tawang, tawang, tawang. Di mana nge? SMK Negeri 3 Sukawati, masa di tawang? Nah, tawang, tawang. Lajeng ke wilayah, Yan. Cang lah né, cang. Tawang cang di Serampingan menang kaja to kan? Apa Serampingan? Jauh, Ci. Coba Serampingan menang kaja, Banjar Sukawati to menang kaja. Banjar Sukawati. Ada sekolah ditu, nak beli banjar to, ya. Beli banjar. Iya, lemah. Ini lemah. Tiga, Ci, masuk di sisi, apa di tengah, Ci, lemah, Ci. Né ada né, sing udah di tiga Sukawati. Cang masuk ditu jadwal sing lekad né. Kono wanji. Woi, woi, ci lekad masuk sing. Wih, cang ya sing. Mana malu? Mau masuk ke dalam sing? Di tengah apa di sisi? Wah, paling sini kantin daun-daun itu. Buat awangnya sih. Nganggo rokok apa kate-kate. Nah, tapi kan luar biasa malam hari ini kita bisa bersama-sama untuk mengatur ya kepada Ida Betara yang melinggih mriki di pura. Siap, jadi. Ada sesuatu nama kudus. Ini ngupin pip. Saja, si rungu cari dulu Ida Betara ngadeg dini, Ci. Sugra, Ratu Betara, titiang. Ya, jauh matur ya, Betara. Nggih, nggih. Mau pamit malu. Betara ngadeg. Nah, uli tuni Ida Betara ngadeg, nah. Oke, dah. Paman Nodio, nah, apa, Pertiwi. Ida oké kan dia ngadeg. Ci. Ngadeg pisan. Tuh, kenapa lima kali kini terus? Kenapa? Masih ulung beling. Enggak. Naik galem, boy. Nah, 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 jadi kayak Sibuk ya, ada penabuh, ciki sekegong, eh. Nah, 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 nah. Macam-macam, ciki latihan nang minggu. Siap, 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 siap. Bukan ciki penabuh, penabuh, mesti kegong. Tambah lengap, Ci. Sibuk kayaknya tabuh, itu nak ada bener. Penabuh, lagi sekegong. Sangar apa tadi, Gong? Apa? Apa? Iya, iya, sekali kan malu. Né ngelah timpal iya, né nyuriang iya. Sing mula timpal sing setia kawan, Ci. Sekawané Uganda masih né. Ada anak patuh. Cakep. Cara kepiting. Di sekolah, sekolah apa? Cakep, nah. Gong. Nah, apa ya orang anjing? Nah. Cakep. Cakep. Cakep sekali, ya. Nah, gitu ya, cakep. Jeneng meres-mes. Dang, duda dut, dang, duda dut, dang, duda dut. Aduh, ini, ini. Bangkit, Dek. Dap-dapang sokir, dap-dapang iban cainé. Ngaturang ayah ring Jeng Betara. Uling tuni cek pragat anyang-anyang ke geni. Ngidang sing ngabin kendang. Ngediang, wah, ngedadi jatuh. Dagat luklat salukling di kali kelulut den warnane kula alit. Ngopok bakso bekso pijar tengku aku. Iya, acung, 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 kacang, ucung, jet, kecape, cape, kace, kace, kecar, kecambah. Anu mancing pang dinanjir. Nggih, matur kusumo sareng sami. Apa kusumo? Bungut ci suksema. Hah? Suksema. Kesema, eh. Suksema. Apa? Suksema. Sumawa. Suksema. Kusama. Suksema. Kusama. Cing, cuy. Celuluk, Ci. Iya, Ci. Celuluk, Ci. Suksema. Kusama. Suksema. Masuk, masuk. Tinggal nih, suksema. Masuk, kamu. Cing, Ci. Celuluk, Ci. Iya, Ci. Celuluk, Ci. Suksema. Masuk, kamu. SUK. SUK. Dibaca suk. Suk. SMA. SMA. Dibaca sema. Sema. Suksma. Masuk SMA. Eh, lajeng pada dilemo. Engkel, aneh. Ditu cing ada rayah. Ini madan Desa Gadungan. Kecamatan Penebel. Nggih. Suksma, eh. Nggih. Ini cing, lu, lu, cing, lu, celuluk, cing. Celuluk, cing, lu, cing. Jeru? Hah? Pamit dulu. Guru jak duo mai mara. Ada kali ada nawang. Ternyata jak duo lah nih, Ru. Ih, Yuni Sara. Luar biasa. Nak iraga dini nak dadi parekan dadi sing ngomong awak-awak. Mengken. Dadi Sang Prabu, Ida Gusti Patih san gitu. Apa kali masalahnya? Gusti Patih. San liwat, san mandi. Gusti Patih Mantri, dah. Ini buduh iki sih. Ada bang orang aja busan, aja beli nasi sih kita. Oh, gitu? Nasi pikulan lagi. Ada aja gara-gara namanya. Jang, namanya sih. Ini Patih sih. Stres tuh. Saya stres, eh. Iya. Buduh. Jangan bu muka aja. Bu muka aja. Busan liwat di muka gedong lu. Jogir. Ya, sing jana kau nih. Ngene, ngene. Engken. Sengap. Ngene Nyoman nih. Nyomannya. Nyoman nih gini tuh. Nyomannya, Nyoman Jabang kan, Ci? Ini Nyoman Jabang. Dia kayak tuang. Ngene. Ngene. Awak-awak kita ngomong deh. Ngene. Cang lah nyamai Jabang dong. Ija sama dah, konya cing lah nya sing. Ngene. Cing, ngene. Cinyan, cinyen, cinyan, cinyan, sing kena ben cingil teh punya jelema, ha? Iya, mau kena cing, kena ben cuma takon. Sing sekan awaknya nih. Awaknya ketak pasang cake siantok cang bunguci. Mani siantok jagur cang bunguci. Ih, jagar, jagur, jagar, jagur. Urin cang, Jabang nyagur yang ci. Ale, Jabang dong. Man, Jabang. Nyén to. Pecalang. Pecalang di gadungan juga di situ. Minum cerurut. Ditambah nih tadi perai sesuatu. Di ini ke apa nih nyinggok Betara? Cuma cangé mau langsung ngaturang pamelepuh pura. Yer. Titiang, ih, tapi titiang nya nih. Saya sekarang ngomong kamu itu pada aku nih, itu terus apa itu kamu ngomongnya? Ya, lu pada. Ya, orang ngomong jangan udah macam cicak. Nah, kerja. Dri nyén kadén cini, ha? Nyén, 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 nyén. Gusti Patih, dia niki. Mandri, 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 mandri. Aduh. Halo. Live, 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 live. Semangat, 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 semangat. Eh, cén, lihat, mau balik nih. Lihat. Oh, hijau. Oh, iya. Nah, kéngkén tuh, kéngkén tuh, Ci, ya. Ya, Bapak kok di sini? Apanya? Ini susunannya. Iya, cang laib-laiban mana? Ibu demen ke milu-milu. Eh, beli madri, men. Beli madri. Bungut ci cambah gelur. Beli suér lah panah. Sih. Ora kriano. Rakriana Patih Madri tabeng wiang jagat Kediri. Nih, ada ci. Uli di Banjar Jaga Satru. Ke Desa Kediri itu. Pak Wijang, Pak Wijang. Dagang kéné tas-tasan gedung gitu. Masa nih? Iya, san. Yer. Engkén, Pak Menteri. Tetabuhan gelah, tetabuhan gelah. Maklum lah, Ci, duang tiban Madri sing ten ngigel, tawang Ci uyak Covid. Oh, nggih. Menteri Covid niki. Tabuh, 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 tabuh. Nah, tabuh, tabuh, tabuh. Di misi nyobak, Gung. Yén teka Yuni Sara. Dados kemantian. Durus, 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 medal. Gusti Patih, durus, medal, durus. Iya. Belajar nafsu nih. Biasa, apa suah, ibu malu? Minta bini malu ngigel. Waduh, aja lah, ngigel lebih siap. Itu lah di belakang ngigel lo. Patih usil. Oh, jadi ibu tuh beda. Boleh, boleh semua. Nah, betul ada lah aku. Betul ada gitu. Tiang nyak dadi patih. Cang dadi mantri juga baca. Nah, pasang, pasang liwat nanti. Nah. Gelah, Bang, gelah, ini, Bang, gelah. Nah, gelah milu sing ci, Bang. Iya. Gelah milu ci. Oh, iya, kan? Pebanding, si patih. Iya. Berdiri. Selamat pagi, Cétung. Aduh, apa lawak cakep? Tumben-tumben lah 2 tahun tak pentas. Semakin gila lah aku punya awak. Aduh, oh aduh, aduh, aduh. Diajeng, diajeng sesuunan, diajeng sesuunan. Nyén ngajeng sesuunan? Diajeng sesuunan sih. Sing ada dia ngajeng sesuunan. Kéngkén ngajeng sesuunan munduk gedé né. Diajeng artinya diarep. Nyén diarep sebenarnya raga apa ida diarep? Ci. Oh. Sesuunan. Ci ngoyong diarep nih. Oh. Diajeng nih. Berarti pada dapat sareng ida, Betara. Mengkengken beleh dia di jauh. Isi. Yé, nak Upin Ipin gitu. Aduh, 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 aduh. Eh, aduh. Lu jadi aduh. Eh, mula gitu bahasa Malaysia. Aduh. Oh, aduh. Aduh, aduh. Makanya ajak kurang dah. Ayo, Bu, nonton Upin Ipin. Gitu, cari mah. Pusing cangkul itu. Enggak. Hah? Enggak. Nah, nah. Halo ya, kayak. Cang Bang Igal jadi. Bang Igal jadi ibu kayak ngambak. Boleh. Benar, sumarep. Cing kan begisik, cing. Ibu kéngkén, eh? Ada masalah ibu cuman, eh? Tadi kai kena ibu nih. Cing, ngoyong sini aja, sini aja, sini. Nanti yang mau ngoyong tuh kéngkén tuh, cing, kena kubut nyaman tuh. Igal kreasi, igal kreasi. Oh, kreasi. Lempar, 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 lempar. Kéngkén. Yén kéné liman gelahan, tanggal 1, tanggal 2, kéné liman cai. Mengkéngkén. Kéné batas gelahan, coba cip, cip, cip. Oh, ci sing bisa. Main lakon. Main lakon. Kir, orin, kir, orin, kir. Coba nah. Ini, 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 seperti pun. Ini, ini. Wah, contoh pang alo. Eh, kir, kir, kir. Ini, ini sini, Kak. Oh, gini, gini. Oke, go. Ini betul, oh, gini, ini. Ya, oh, oh, ini. Cang patih ni, cang patih ni, cang patih ni, cang patih ni. Mana adanya, ada, ada, sokir kira. Contoh, contoh. Coba. Kamu ada contoh, kamu. Udah, sunatan gini. Ulang. Yang ini. Sini, sini. Nih. Dian, Dian, Dian. Bisa, Ci? Hah? Bisa, Ci? Aduh, ada yang ada yang. Dah. Cak, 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 cak. Ini maksudnya. Nih. Misi gitu. Misi gitu. Misalnya main aja. Main aja. Ngidang. Iya, mau ngidang. Biasa ini. Iya, mau misalnya. Biasa ini. Main, mau ngidang. Mundur. Itu maksudné. Nyak mawadan pikangé. Kalau sing manggo dong. Bén, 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 main ini. Oh, ayo, Ratu naik. Oh. Apa Ratu naik? Nah. Ya. Penonton ramé. Ramé. Yén sing mula dadané demen kén seni budaya, kan ngudiang mabalih nak buduh-buduh, Ci. Sajan. Iya, buduh. Ci. Berarti penontonnya lebih buduh, bén. Ada itu. Tunggu dia anak buduh dong, Mas. Buduh kurang banget. Buduh nih, jangan duduk ya. Berarti yang ngajak main mbok Dék, buduh masih. Pang sing rugi mbok Dék. Calon profesor seni ngajak pragina mai, ngajak penabuh duang-duang. Igal, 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 igal. Oh, igal. Iring. Ring, ring, ring. Kéngkén carané orin nah. Bang, bang. Ci, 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 ngorin pang bisa. Yén seni tari di dunia akademis, Méngkén. Ada madan formasi. Komposisi. Komposisi, nggih. Pidan pedongkaran ada. Hah? Ini berbaris. Baris kemo? Saya berbaris. Hah? Di diagonal. Diagonal. Lah, mai. Yang hijau. Sini. Jauh, jauh, yang dinding. Apa? Sopir kemo. Sudah. Itu diagonal. Nah, nah. Itu. Ini madan diagonal. Diagonal. Betul. Igal. Ya, berapa deh, Pak? Oi. Oi lah. Kemo, dia hijau. Hei. Kodeng lah, mai. Ciu. Ciu mau. Hah? Itu. Itu. Itu dong. Nyajak. Doren di. Ngap, doren dompel. Ngap, ngap, mangku kayak ini. Mangku jadi kita orang ngap. Awak ibu ngomong. Celap pakai baju lebihan. Oh. Nah, nah, nah. Kenapa, Dék? Kenapa, Dék? Eh, Win, gua. Oh. Ija, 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 kamu. Oh. Abang, abang. Ija, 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 ida ni duduk. Nah, nah, nah. Bisa, Ter. Bisa dong, bisa. Ulang. Aduh, nih. Ulang, ulang. Ané, ané cara marah itu. Asal lu mengipakan kamu, Tiang. Itu. Ah. Itu mengipakan kamu, Tiang, itu. Diagonal. Diagonal. Panjang ané cara marah itu, mengipakan kamu, Bén. Tiang, kamu lakon, Tiang. Baku. Ané kamu. Bode. Bén, tepuk duang tiban, ternyata sing nu hidup. Nah, minjem kan dia kemo, cang kemo. Tadi dia kemo, ada di hati sini. Jeneng. Nah, sorry, Pak Dék. Madri, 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 Madri. Nah, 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 Pak Dék, Madri. Sorry, sorry. Banyak lanjut, gaji. Wah. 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 Iya. Bén, bén. Kenyal, kenyal, kenyal. Ci sing bisa, ci sing bisa. Ngen. Cang, Udin. Nah, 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 nah. Bisa, Ji? Bisa, kan? Bisa, kan? Big Siu, Big Siu. Big Siu. Iya. Terus, terus, terus. Come on, come on, come on. Come on, terus, come on, terus. Come on, come on, terus. Gén gini. Ci di duren sing bisa. Eh, cang bisa. Bisa, Ci. Eh, silakan. Kan saya kenyal. Dijo juga le mantri man guli. Tinting war. War. Saliga, saliga, kenyal. Kenyal. Main motor malam kita. Muang, muang. Enak pada bebarengan. Lawan sira kakak. Waduh. Aduh. Wadyakarma carakaning ulun makaruan. Mandi tangkilin, mandi tangkilin. Hah? Mandi tangkilin. Nyén tangkilin? Ci tangkilin. Nah, ini awak penangkilan aja ngajak muni. Waduh. Tuh. Kan belum ngerangki. Hah? Ngerangki tangkilin malu. Oh, iya. Oh, iya, bukan nanti. Enak pada bebarengan. Yan samakane biprayu. Bau ijak. Aduh. Mantri tangkilin malu. Sugra nitang Gusti Patih. Menawi medal palungguh Gusti sakadi mangkin. Enak bebarengan. Yan karengmu anu saturan para wateking sedaya. Aduh, aduh, aduh. Aduh, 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 aduh. Napi wénten, napi wénten? Paman, dengan kita tekenin gelah, Paman. Ah, inggih wénten panganika menawi. Iya, keluar saja nih mulai bipraya kagak langsung lawanan sira cerakan kurang. Aduh, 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 aduh. Duh, sesuunan niki lagi. Bani. Mai, mai. Lambat kita si bawah. Akhir. Waduh. Apa sih tadi apa, Ben? Tadi apa sih, Ben, tuh? Mata kelur. Inggih. Ratu Gusti Patih. Pidaging nawa kang lungsur agung pangampura kawénten tiang sareng tiga. Menawi ta wénten titiang purun prasangga ngiring kawénten Palungguh Gusti Patih magegonjakan. Ten sangkaning subakti ring linggih Gusti Patih. Salemah dalu titiang ring karang kepatihan. Wantah Palungguh Gusti sané ngiring titiang masesanjan sakadi mangkin, sapa sira malih pacang ngiring titiang. Boya ja titiang némérang mungguing kawibawan Palungguh Ratu, kéwanten sangkaning manah dreda bakti ring linggih Ratu. Ceraga, nak mula cai ajak telu. Ané ajak gelah pagenu wirasa, pakedék pakenyung, nyelimuran lantas keneh menirané. Ditatkala guminé jani becek. Selit saja tanpa pegatan anaking masing-masing. Liu panjak adi Kediri Raja ngemas mati. Ané delod umah titiang ibi mati di rumah sakit. Ngeling keluargané jumah. Onyo mabersih di balé dangin teka layoné seluk kolong mudik bakat. Berarti kan idup ya sakti ngam. Sing kolong balé dangin. Cik. Sekan cicing ngerti. Banyak kan ini kan madan wewidangan Kediri Pura. Becik. Mangkin sapunapi pikamkam Palungguh Gusti Patih. Mangda sida negtegang jagat iriki ring Kediri pamekas. Yén suba tengah lemeng buka janji. Né gelah lantas kediken ring Ida Sang Prabu. Ngemit guminé dini di tatkala wengi. Maka sinah. Maka sisian sira walu nateng dirah sing paling ngranayang kuku. Né buané perlu iraga da tuna sayaka, da tuna waspada, penekan bayané sing keneben. Sampun rekik latri kala cicing pada manglé. Menyajak pabucun désa. Suaranya Cicing éngkén né. Cicing metunggal. Wong destiné pada medal. Maring tengah semasana. Itu dangklang dengkling di pemun. Sambil berjalan. Inggih. Ngiring selang, selang. Selang napi sané ngranayang? Oriano. Bang, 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 bang. Ida nyolokang cacarita mare mati. Dados majangal pamargin Gusti Patih. Kéngkén jani muba miik ngaluk. Aduh, sajan. Pasti ada dagang parfum nang ini. Dagang parfum apa tengah lemah? Oh, sajan. Serubungan lading. Aduh. Miik sajan atuh. Aduh. Lihat. Aduh, wong terakhir. Madé Rai jalan madagdagan. Anak istri ayu kepanggih. Adi cingang selang. Rejo, rejo. Apa rejo, rejo? Apa dengan jero, jero. Jero, jero. Uling kubon jero. Ini kan, ini kan, ini kan. Sing bisa magending. Jani titiang ratu. Sing magending apa? Ngene mau mana di mantri-mantri to? Sing bisa dadi mantri, Ji. Mantri bisa gisi-gisi. Metod. Metod. Bungut, buah. Ngawang-ngawangan bungut. Men, Bu. Men, Bu, mé ayan. Iki kabar mé ayan. Ya. Yang ingat, hargailah seorang wanita. Hah? Di mana wanita? Enep nih, petegang di sini, Mi. Terus enep tuh. Tapi gitu. Wéh. Sini ke siap Bayu. Ternyata mau tumpuk aja. Awas, cururut, cururut. Ini lah bahasa. Di mana wanita dilecehkan, di sana akan terjadi pelecehan. Di sana terjadi bencana. Bencana. Di asa maosang. Iki asa. Iki di asa lawaning purana kana kasurat. Oh, dia akan duluan iku. Wayah, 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 wayah. Wani kono waktu dulu kayu. Wani dulu kau krimis, krimis sekarang. Cangkuang bok siu. Uyo. Uyo. Wala tu lah. Payu lah. Ciu ji miau. Kulit miau. Lanci dia bang. Sekda, sekda, ngoyong, ngoyong, ngoyong. Sekda, sekda. Ini buat nih biasa ngejuk tukang nak kerauhan nih. Cucu kudu memble. Singgih. Kita wong Bawasri. Dewa Ratu aku tak siap ya. Siap ya. Itu biasanya di raja-raja gitu tuh. Raja-raja, aja-aja. Aduh. Bungut coba balik. Ini kan cara ulu. Tuh, tuh, medakon boleh. Dia ngomong bungut dia apa balik, oh? Kanan saya rokok, tuh, iya. Iya. Tuh. Cil, cil orang ngerokok. Iya, tuh. Nyi, nyi, nyi. Mé ayan kena nyi. Kéné kena carai. Engkén. Rokok bungkus pesel ada di besi. Yang ni mangikih jet boy, penyah jet boy. Laki ke, laki ke. Bye, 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 ini bye, bye, situ. Ini, ini, no. Ketua jurusan pedalangan aja. Ketua jurusan pedalangan. Macam-macam sih, macam-macam sih, nih. Dong. Hah? Bani, ci, bani, bani, ci. Inggih. Dong. Ulian cerurut. Ulian, nih. Ulian cerurut, cerurut. Tak kebisan. Jero, jero, anak. Ibuné selélé kok. Lu serempet tuh Betara jangan. Aja ke puskesmas nih. Dari Kén Sulasih parab titiang. Suba dingeh beli, suba dingeh beli, suba dingeh beli. Aduh. Begitu, pertama, tiang wantah dedari li. Dedari apa kéné, jero kalkun? Dedari yang to nyang, dedari ngising dedari. Apa-apa? Nyi dedaro nyi. Saut, saut, Ade, saut ah. Ade sira, ade, ade, sira ade ko? Pade, pade. Pade, pade, cara jak papan jumah. Pade, pade, wakil dekan tiga tuh macam-macam. Ih, macam-macam. Dekan. Adi kau dek, wakil dekan. Wakil dekan awak jani, Pade? Raja Bala Paratijang. Gending napa cacat sing iso to? Apa dia menggending tuh? Ijo ya bos kecil aku. Nggih, ngerayu. Napi rayuna? Jangan gending siap benyit. Nah, ngomong. Nampak deh. Cangkan rang malu. Cek yang gaul kan. Nyén lah rambut. Wéh, zaman radio pis bolong empat itu. Eh, cewek gitu nah. Hah? Nyén lah bibihé manis. Ngalah, nyonyo, cerurut, cerurut. Ngalah, muané nyampuan, kadi bulané nadari. Sing lah. Nah. Ini gengger itu. Nyén ngelah pianaké bencong. Cina sing lén nanang Jimmy. Wéh, jero. Engké mi, engké mi. Kau nak sama-sama kan ini jero. Ibu seger nih, Mi. Lawan, Rai, lawan, cek kalah. Rai, lawan. Saja, Jo. Nyén ngelah basangé nganjuk. Nyén ngelah umah deloné. Jangan jauh kamu. Minum obat dulu, Pak. Saya nawa, nyén, pidan. Ini. Hijau. Yo kadén. Ai dah kalau ibu wareru. Rai. Rai. Au. Tolé Rai. Cengeng. Tolé Rai. Cengeng. Nisan kaya Rai. Nih. Nisan kaya. Adi kenan. Lagi suwuk. Lagi suwuk. Suwuk kaya Rai. Konén pesu. Eh, waduh. Eh, konén pesu lagi suwuk. Aduh, bapak itu loh. Oke. Oh. Kéto nang orang, nah, gitu. Ya. Anu, ayo, di dina, pakai di sampean kok. Mereka beda. Ajakan balik barang-barang, jak bola. Lagu apa tuh? Ke lagu cah, eh. Gini, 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 baru. Ini baru. Ini baru. Aning, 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 aning. Gini, gini, Kendali. Dini beli mengantosang. Asik. Suba makelo ketemu di jalan. Ke umah silo beli tusing bani kaliwat galak rereman adine. Tengil bungut deh. Kencingi mulut. Kencingi mulut. Jangan, nanti dia curut-curut. Nah, jumah cang, jumah cang ada. Ada di barang andung. Jumah cang ada, ada kita ben puane langsung ajak ke rong telu. Eh, Jipeng. Ah, Jipeng, aduh, Jimmy. Bisa nyi gending apa nyi bisa gending duet? Eh, gending duet. Ah. Gending ane, ane misi dengan kebar-kebar ane dangap-dangap tuh. Bisa nyi. Ah, ini gending ane kelilik tuh. Pada kelilik. Dia kelilik, katanya mata nyi kubel kelilik. Ban apa? Dia ulik. Ah. Bisa. Hah? Bisa. Bisa. Nah, ini ada. Ini judulnya Widi Widiana tuh. Widi Widiana. Dangap-dangap. Ini, ini, dia ulik. Dia ulik. Ini, ini, ini. Ada tuh lo. Aduh, beli. Aduh, beli kuminya. Oh. Sahabat tangkai boleh cepat. Diberikan dia boy banyak. Ada gitu. Aja nih kéné-kéné hukum kalau jangan nyakitang gumi. Eh, lemah-lemah ci né kéné juang aluh dong aja. Ada gitu. Iya, né andil né hidup ci paling melah. Sing masalah. Ada gitu. Tanggung jawab sing ada, mani di mati né répot. Ada répot. Juling ya. Linggih rong telu. Telu rong. Bener? Bapak ento ragan to ibu ento sing ada béncong to. Eh, di sampingnya genang kanopi, Bang. Aduh, di mana sih ya? Di sampingnya misi kanopi ditu nyi melinggih. Wow. Mas tahu mangku di. Kéngkén, iya, pakulun paduka Betara Hyang Guru, Hyang Maraga Purusa Perdana muang béncong. Apa? Mani nyanyiané juga ke balian. Iya. Sira sané tedun ing alit yo teka. Aduh, gonge yang akeh. Yén iya ngaba gebogan, nak ngaba gebogan, sing ngaba gebogan buah. Apa? Lipstik. Kéngkén, kama payas. Magending. Magending. Gini. Magending jani. Eh, bin puan. Nyinep kenceng. Nyi, nyi magending, yén yo gending, arjo ke pesu. Dekan nih. Bukan dekan ini apa dekan? Ode. Moyan. Mode, moyan, mode, moman, modut. Mengkelo Senin tepuk, mungkin sehat. Nu demen gitu. Demen apa tuh saru-saru kan? Lima udah kakas kekes, apa kekes? Ayo, ini nu demen gitu. Ulang, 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 as, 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 as. Répot, répot. Hah? Répot. Eh? Di dulung gelas ya. Bén pidan yang magending. Nah, magending, nah. Jani. Eh, ngibuan. Ya tanam kan lagi kali-kali. Aduh beli guminé panas gati. Sing lemahné petengé masih ongkeb. Yén masabut pesu peluh melepa. Yén malalung jejehe rebut buyut. Munyin nyi. Kéngkén. Antara Sumatera. 16 ganti nada bungut. Kemarin penyanyi lawas bungutnya. Nah, boleh kéto bungut ge, ah? Nah, nah. Lagi. Kena cara bosok-bosok ge orang ibané. Bungut gol ada itu. Eh, yang sebut yang mau PS kéné uling berdua orang ini cara Jeranak istri sira jerang. Oh, jeranak istri pang tadi yang pedas tantumun dan linggih jero deh. Sampai sira jero niki ampun keripis-keripis. Sira jeroné maka akale. Jero anak istri sana. Siap yuk. Beli, kéto deh titiang sih. Tiang sing ada. Hei, kunci bang takon nih. Apa? Gua bangkut gitu nah. Ampun niki, nih Jimmy ada niki. Jero, sang ngejegeg tepuk di tiang ke kiri tatkala tengah lemeng. Sira jeroné, cerapat-cerapat orang Jimmy. Takon ibu cepekung sana nih, ibu cukup nyekai. Weh, serius, nak serius. Cek, serius, eh, buat tadi ban bencong. Pak benang ban kamu. Yén nanem bencong sai. Cek odor, nanti oh, cek odor. Ah, esongnya cangnya. Tapi tatkala titiang pacang nyelagin gumi, nyak tiang nepuk anak jegeg cara jeroné. Titiang nyelagin gumi. Dia mau kejang gede kau. Jegeg buka. Iya, curut-curut. Sira jeroné. Kéngkén, orang. Orang. Nén malu. Nah, mending malu, nah, mending istirahat malu. Jero anak lanang. Kéngkén. Ah. Nih, san beliau. Nih, ya. Nih, san beliau. Ulu-uluin malu. Jero anak lanang. Kéngkén, Bu. Kayang nih, kayang nih, kayang tumpek wayang, eh. Nih ayang di tupoknya. Cang milu sih nyén, Bu, kayang tuh. Mau kelo aja sing ngidang. Orang nak gangguan ya seman sesari. Sing kéngkén. Oh, iya, iya, itu buang cang kamu. Nanti ke kamu kayang tumpek wayang, tumpek janji tuh. Iki dong, Mas, Bu. Ngodakene bayun titiang uyang maplisahan. Ngodakene bayun tiang uyang maplisahan. Dibisanya tiang ngipi ngajak i Bali mengajak menambung. Maka Jak dua. Bayune macebol lima. Tiang buduh tekén beli. Aja uli, tiang buduh tekén beli. Nguda kéné jelék nasib tiang, nepuk dadong ajak nepuk béncong, mirip suba kena colong, kena colong, kena colong, colong, colong. Dadong sembro ajak Iluh Jimmy. Eh, demen sajan mula ngwalik yang. Oh. Mbeh, yang. Oh. Jero, jero anak lanang. Niki sira niki jak telu niki. Oh! Pasti. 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 Pasti nih. Sing pasti sing. Nih, Bang. Nih, Bang, bangun jani yo. Nih, Bang, jangan. Konén, konén, konén bangun. Nih, Bang, ya, Rai. Nih. Jero, jero anak istri sareng kalih, mangda nénten pedas antumun niki wantah dané Kriana Patih Madri. Titiang Kriana Patih Sadel Wék. Titiang ten ja wénten tios Rah Kriana Patih Knalpot Bocor. Tiang nénten wénten tios. Nyén jang. Rah Kriana Patih Celulut, celulut. Titiang saking Panegara Jagat Jongkrak Dobel. Adi soléh-soléh nih lemo. Kalau ini orang pasti uwuh lah déné. Yo, sedang becik ke mangkin. Nah. Niki muasta nemu gelang. Jeroné bajang. Oh, ada kehilangan gelang? Siapa dia? Nih, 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 gelang, nih, gelang, gelang, gelang. Oh, gelang, gelang, gelang. Eh, barong cai kudu singgung ya. Sedang luung mah titiang lakar ngalih rabi niki lakar ngalih kurenan, suba lebih kén 15 tiban tiang ngalih kurenan. Ada saja tadi ke satu orang. Yé, udah mai ngalih kurenan di Pura Dalem, oh, lengeh, jo. Ini mula gelaman jodoh. Nah, seseno. Nyén anaké buku ini. Saja anu mucangkok sing kéto. Ada cara Tegal mabudaya, keceritan déwa, keceritan. Pang sing liu beli ngomong, masih kalau kamu tujuan. Nah. Kéngkén, kéngkén jani to. Kéngkén jani nih. Oh, lagi ajak éna. Ajak lu dia. To, ini muani-muani zaman jani sih kita konén kenal suba nagih ngalih jodoh. Oh. Déné mabuk. Kegeningan nih. Biar tidak terlupakan yang terdahulu. Ini pengajar-pengajar pindah kaget pindah lé mana nyen ini kok berangkat lah. Nah, berangkat. Kenalan pian. Nah, ibu cocok ini apa? Nak headlock di sini kan. Sabar. Dusun. Jero, jero anak lanang. Niki réncang-réncang duwé sareng tetiga. Paling jebos icén nuhun laban, wonten mulu béda. Sayuwakti jero. Titiang niki nénten wénten tios. Titiang wantah widyadari tedun saking kahyangan. Sayuwakti jero. Kula tuane alih. Widyadari nih. Sayuwakti. Kéngkén ya pidan di ngedumang bungut tadi semalu man bungut paling liu. Jero sareng kalih Sang Widyadari. Sing udah cing ngomong jene bang. Mesti ngomong-ngomong ngomongnya deh. Kedang dekana, dekano. Kedang dekana. Jero Widyadari sekadi atur titiang wau cutet titiang pacang rabi. Nah, ayo nih udah dos rabi titiang. Kayo yang pinten. Pipis rika. Di Kediri. Di Kediri Raja. Ane jauh jalan. Mangkin, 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 mangkin. Mangkin dumun. Niki jagi ngrereh rabi, men tiang kalanggen rabi kena. Gitu kok ini, Rai. Alus, alus, pokoknya tinggal kalau ada mangkin dumun. Ajak apa aja mangkin dumun. Tiang sing nagih apa-apa. Apa lagi? Tiang sing nagih mas. Mobil sing sing beliung lah mas. Kakak kulkas. Tiang sing nagih bintang, tiang bébék guling teko. Sing. Sing nagih niki dulu, sing nagih tiang. Aduh, ane buatan tiang pesek. Nah. Napi sané pikayun nak istri durus, kiko belum bisa maosan, niki Gusti Patih siaga jadi, nah. Ya, ngajak sabaran. Siap, Bang Isena? Siap, siap, siap. Di mana aja nih? Coba nih sini. Kene lima. Mangkin wénten pebuat titiang asiki kémanten. Nah, napi nika? Ri tatkala pakerab kambén titiang. Oh, misi dekorasi. Pang. Pang tuh. Ri tatkala pakerab kambén titiang, titiang nunas. Apa cuma orangnya? Oh, sambuk itu. Sambuk? Dah lo, sambuk kalau keterak mana ni? Tambuk. Makupak. Makupak tiga. Nah, nénten wénten tios titiang nunas unggalan Prabu Ananda anggén titiang pecak empat. Aduh, tas di syarat, tas di natap sih gitu. Iya. Iya, saudagar sambuk di pucuk nih. Uruk sira kriana, Patih. Rarung, oh gitu. Anten medalaken penangkep, kuwi nangkep ya, iki datang sira. Kriana Patih Mantri. Jeg ngelarang aji pudak setegal nangkep kéngkén ja mabading batun matan wakil nepukin kejegegannya ini. Nén, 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 malu, nén, malu. Patih Madri laki buka cai. Inget sing cai, Gustin cai né kéngkén. Dugas ngawaliang. Yah Ratna Mahali. Kebayang-bayang di jalanan. Sing menghargai nak luh. Gustin cai nang bedik. Tuh mawinan jengah. Ayo Nido. Né waké, mula waké bakal sukiné, mula waké nang Gustin waké. Pang cai nana. Menjadi kéngkén kena cai. Rarung bukina, nida dén ke sira kriana Patih Madri. Antian yén mancet jiwa permana wong kawisi. Yén i Madri kan wasiat ngajak anak aduh dinut. Gimana? Édéngan kawisésan nyai. Merasa bisa jadi budak setegal. Bisa jadi nyai kambing. Bisa jadi nyai bonyok. Édéngan. Eh, nah, nah, ya. Ya, sing tawang Patih tumpang suara. Eh, Patih Madri, cai. Waké sing nyak mesiat di galang-galang kéné, lan ditu. Di tengah pemudané, di tengah. Iya, turas, turas, kali. Nah, ini ngajak, Mas. Jalan kamu. Mesiat, ya. Aduh, kéto apiné, Pél. Di pemuun, Pél. Aduh, Pél. Pél, tolih, Pél. Yéh, bangun ubas putih.